Puthai, nangtong dun aluhi atum, lapen lammet po kethe keding atum. Chengkha along ta program dolang seta ok ta pan ring le seta kedunji aphan bor-i lang. Matha matha lo, tapi neli te neli kangton si latum. Tong pani di pu si oi pang bor-i pop pop si matha lo. Don atum, ilitum kaike ta itum chethan. Lapen kenangsot abang ke itum arni pine. Maya ta thanlo je itum lammet amei lo te monit ke chetongte. Te monit chepajut ta abang ke. Seta ilitum kethan nangji abang ke lammet along abang ke itum chitu nangji. Chitu nangji, lapen cherap nangji, pangtang ke pangtang bor-i rapet nangji. Athe abang ke khei kali. Jat ta, pu nangkok si jon tu jun war ta do ta alam do. Alam helo kenangsot itum chini. Isi akhei lo pute alam do. Laso alam along abang itum angthek ke akhei along lo dampo. Isi akhei along itum pudam nang kenangsot angse lo. Itum ape ri ta, pending sumpot ta kelun kekan ta. Seta pending sumpot kelun kekan do ma, alam abang chini pulo tangte ason thangta avedet po. Si alam helo, kechengsi ke alam. Si alam ke pangtangji pulo tangte ahokpet alam abang itum kelongji aphan. Rum sai itum bor-i pon nangkokpo. Athe non abang ke itum ahokpet alam longlo non ta. Kangsai atum dokokpo si kelong pen alam ke alam ta longlo. Seta kodolang. Lasi kecheng ahut ke bang alam ta memang ke pekeng pon nangkokpo si keram, keram pon do, do nangkokpo. Athe biang ke. Ta pijo, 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 pijo ke bang alam le ram pu seta ram pon pen lam pekeng pon seta. Laso alam pen puthot ingthan karju alam. Itum kachi-ir ponji, kehang ponji, kipu ponji aphan ta itum kipu ponji. Itum ne. Itum ne ta pu kali. Ohom hai to ba ta. Pan le kan ta. Ta amethang chokli madam pilong ne la. Chong ne la. Atum ta. Athe abang ke latum ta bang ram lan ram la. Ta bang bor-i pon bomlo. Amethang alam pen pangchu ponji aphan itum bang bor-i pon bomlo. Ese itum Karbi atum ta kapachingbar kehang, kapachingbar kipu, kapachingbar kaningje. La ta itum pangbar pon nang. Athe abang ke itum pudam nang Rongkhang pen neli pen Lumbajong, Lumbajong pen Amri, Amri pen Chinthong ta. Lam asap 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 itum kaprek do, kehang ta kaprek do, kipu ta kaprek do. Ketok abang ke kalai mene, kita ke kaningje ala. A-ot abang ta. Kaningje pon abang ta. Kipu pon abang ta, asap kipu pon kaprek do. Lasi lahai abang ta kapamalai pon. Te lam pulote isivet itum kipu nangji alam, kehang nangji alam, chethan nangji alam isivet nangji. Lalo si ke. Lapen isi abang ke itum alam koson lo. Je Indian Constitution along Eighth Schedule along pon nangji alam ahok. Seta Eighth Schedule alongsi ponji pulo tangte itum methang adak nangkokpo. To kali pute bang adak ta ram nangkokpo. Atik tik ke Eighth Schedule along dikete methang adak nangkokpo. Je Karbi pen ketok kehang nangji, ketok nangji, kedang nangji, methang adak nangkokpo. To kali pulote bang alam akor ta ram nangkokpo. Non bisa alam konang Boro atum Eighth Schedule along lo, bang ke Devanagari. Devanagari si bang ke Boro atum oton dan. Alam ke itum ke Boro alam si chitok, chitok, chitok le. Lasi itum abang ta Roman adak, ma English adak pen si ketok nangji pulo tangte, laso ketok pen abang, pamalai pen itum ahok pen, itum alam kapechan pen, Eighth Schedule along kelong ponji aphan te itum bor-i pon ta, ketok nangji. Halo don atum, neli pudingji abang ke ketok kelang. Tomo. Itum tomo, itum tok ketok lo, itum bi kebi lo. Ta neli nue ta kamatha do. Isi phu tomo kita itum bi pon pen. Laso kurtubo ke tap itum ahok pada tomo itum dak kelong ponji aphan, kebi ponji aphan. Non ta tok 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 te bukan ini. Isi isi ve lake tap itum kebi pon pen itum ladak kurtubo athui. Puson pinjong sampai itum kebi ponji sampai kori pon ke puson ke. Ini ulu. Te dak ke isi pon tong pon tong de. Tong de keplang kopilo ma. Kupo kopilo ma, keklem kopilo ma. Tongpon pirong de keplang kopilo ma, kepu kopilo ma. Sarpi amen tu masa beramen kopilo ma. Keklem kopilo ma. Mata si hai mu. Masa ta si pakai kawai song ta ho. Pakai pakai cuma nong de klem kopilo. Hasil hai bostu bang ta itum si kurtubo athui so itum pon kan tong si itum bikok lo tangte itum non muklam di ori ni itum kate de lahai kurtubo pen itum ikan timung long. Udah sa lason si mi gima ko tani te bek ke matha matha ko he the lake ni ke matha ko to keklem ni ne ni kita he ni ke la me puta ni lun se puta lagi. Athe bang ke itum lam ke itum Karbi alam ke kejoinai angbong kote Karbi alam lo. Karbi akhai kita Karbi alam kan angka di muda. Apa Karbi alam ke muhet namet ko isu sama than pati lam agri dopik Karbi itu ke. Ahokpet kopima kepho, ahokpet kopima kelong, ahokpet kopima ketheklong lasi hang hang dun det. The bang tumi kali, pholok te pholok le isi velo. Itum ke pholok te pholok te kopilo ko. Pholok. Pholok pen ketheklong kopima. Chorpet, chorpong, chororok, chorrerai. Laso dopik ke Karbi atum ke. Laso dopik. Laso la mera bang ta itum ahokpet Karbi atum ke mane ekdek kopima asol ketheklong, kepholok, kepholok, laso alam si hatu ke neli dun. Ta pasi isi mepik alam. Pute lahai alam mata itum methang ta thek nangpo. Lahai alam mata udi itum ta thek nangpo. Lahai alam mata Karbi akhai ta itum thek nangpo. Ini ke pakai itum pudam na je Karbi lammet, Karbi alam kethan, LP school. Itum kaita pulo je, Karbi itum Sixth Schedule kelong ke ningkan soskem ra phli pho itum litanglo. Sita itum Karbi alam kacharli long, Karbi alam kethan long ke aningkan do. Sita itum pudi bake Karbi Anglong along kam keklem abang kaprek Karbi pen kaprek akhai itum ta Karbi Anglong, Karbi Anglong alam ke Karbi alam ke thek ni. Jadi ahut ahut ningje je dak Karbi Anglong along ningkan thomkep ningkan phlikep bang akhai itum sakri nangkeklem pulo tangte dak jongsi hapu methang adet methang adim along si kedam pulote bang adim pulote nang Karbi Anglong ningkan thomkep ningkan phlikep kedo lang aphan pani pa pani pani tu Karbi bhasha ki koi pulote chini pulote therak me lang. Itu ni jino koi. Oh, ni jino koi. Laso alam. Lasi laso mate lang mane, lang aphan ke pani mane lang ko. An mane bhat ko. Ko bang ke chinine. Ta non abang itum ke tin dam na. Be Karbi alam abang ke thanlong lo ko. School level thanlong lo ko. Apa ni si abang ke non abang ke pudam na, ME school level thanlong lo ko. High school level thanlong lo ko. Nonke porikha ta pinangpo, porikha ta pinangpo, porikha di osomar. Itum abang ke bang akhai, itum ta Karbi alam abang ta, non abang ke theklo. Kethek dam dolo. Lasi kacharli adim ave pulote kethek ta thekthek. Kacharli athai along abang di ne. Sita hala kacharli athai along abang ta ketok kelang abang ta. Kopi abang LP school level kosonsi ketok pon nangpo, kethan pon nangpo, ME school level kosonsi ketok pon nangpo, kethan pon nangpo, high school level kosonsi kethan pon nangpo, ketok pon nangpo abang ta. Tata ko kangchau kong ta dun nala. Kali pulo tangte abutu abang ta ta kita lake lake ilitum lo. Lame lame itum sita abang ke itum ke itum ke aso akoroma abang ke itum foto nangkok. Non bisa lang kona Ohomia atum pho pen, Hindi pen pho porhe, porhe nangji, pho pen kep an porhe nangji, kep pen higher secondary an porhe nangji, higher secondary pen BA abang porhe nangji, abang ke bang lame lame itum ingchap pon. Ingchap pon si ladak si, mate ingchap pon, ingchap pon si, dak si kota di bom, kota di bom, kota di bom si, lasi pirthe along bang, so si bang pachethang pon. Lasi itum abang ke, kacharli adim le itum do pusita, kethan nangji adim le do pusita ketok kelang abang ta itum kodala. Mana jengsi itum pho pen, Hindi pen pho kethan nangpo, porhe nangpo, pho pen kep ar kopi alam si penethan pon nangpo, lapen kep pen ko higher secondary an ko Assam si itum ko kethan nangpo. Yo lahai abang ta itum kangchap pon itum, ada di Karbi, mane Language Development Board ko dolo, atau Development Board dolo abang ta itum. La mera ma itum si ta ke besi ke itum cherap itum ta klem pon nangkok. Lasi kejolo, lasi ning arong lo. Lasi lapen lammet abang ke neli